Hrơi Kơdŏp tal sa. Hrơi sa amăng khul đăo tal sa amăng 40 hrơi. Ta mă črăn ơi Matthêô 25, mơ̆ng glông 31 truh pơ 46. Tơm hrŏm. Lơm Pô Ană Mơnuih amra rai amăng kơdưh kơang Ñu tŏm abih ƀing yang hiam Ñu, lơm anŭn Ñu amra dŏ ƀơi grê ư-ang Ñu. Ƀơi anăp Ñu amra pơtŭm djŏp čar kơwar, hăng Ñu amra pơklah kơ Ñu ƀing nai mơ̆ng ƀing anŭn, kar pô kiă wai kơplah triu mơ̆ng bê. Ñu amra pioh ƀing triu dŏ gah hnuă, hăng ƀing bê dŏ gah iâu. Lơm anŭn ơi pơtao amra laĭ hăng ƀing gah hnuă: Rai bĕ, ơ ƀing pô Ama kâo pơpŭ bơni. Čơkă bĕ dêh čar pơtao adai kar kông ngăn pơprăp kơ ƀing gih mơ̆ng truh pơjing rơngit lŏn. Kơyuadah kâo rơpa, ƀing gih brơi laih kơ kâo ƀơ̆ng huă. Kâo mơhao kơ ia, gih brơi laih kơ kâo mơñum. Kâo tuai, gih čơkă kâo laih. Kâo dŏ mơhlŭn, ƀing gih buh brơi. Kâo duăm ruă, gih čuă pir tir hăng laĭ. Kâo dŏ mơnă, gih rai ĕp kâo laih. Lơm anŭn ƀing pô tơpă mơ̆ laĭ glaĭ: Ơ Khua, hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih rơpa đah mơ̆ čem Ih, mơhao kơ ia đah mơ̆ brơi Ih mơñum? Hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih tuai đah mơ̆ čơkă Ih, dŏ drơi soh đah mơ̆ pơbuh brơi kơ Ih? Hơbĭn gơmơi ƀuh Ih duăm ruă ƀôdah dŏ mơnă đah ƀing gơmơi nao pơ Ih? Hăng ơi pơtao amra laĭ glaĭ kơ gơñu: Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, dŭm tơlơi ƀing gih ngă brơi laih kơ sa čô anet hloh amăng ƀing adơi ayŏng kâo anai, ƀing gih ngă brơi kơ kâo yơh. Laih anŭn Ñu amra laĭ mơ̆n kơ ƀing pô dŏ gah iâu: Ơ ƀing arăng hơtŏm pă, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, mŭt bĕ amăng apui hlŏng lar pơprăp laih kơ yang sat tŏm kơ ƀing yang gah ñu. Kơyuadah kâo rơpa, ƀing gih ƀu brơi kơ kâo ƀơ̆ng huă ôh. Kâo mơhao kơ ia, ƀing gih ƀu brơi kơ kâo mơñum ôh. Kâo tuai hăng ƀing gih ƀu čơkă ôh. Kâo dŏ drơi soh, ƀing gih ƀu pơbuh brơi ôh. Kâo duăm ruă hăng dŏ mơnă, samơ̆ ƀing gih ƀu rai čuă ôh. Lơm anŭn gơñu amra laĭ glaĭ mơ̆n: Ơ Khua, hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih rơmon kơ ia, rơpa kơ asơi, tuai hă ƀôdah drơi soh, duăm ruă hă ƀôdah mơnă, đah mơ̆ kơ ƀing gơmơi ƀu gum Ih ôh? Lơm anŭn Ñu amra laĭ glaĭ: Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, kar hăng ƀing gih ƀu ngă brơi ôh kơ sa čô anet hloh anai, ƀing gih ƀu ngă brơi kơ kâo pô yơh. Laih anŭn ƀing gơñu amra mŭt amăng tơlơi kơhma̱l hlŏng lar. Pơ gah ƀing pô tơpă, gơñu mŭt amăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni abih bang phŭn mơyang Ih. Sa črăn hră hiăp anai yôm phăn biă Ih laĭ: Yua kơ hrơi tuč rơnuč, hrơi anŭn yơh Khua Yang Adai phat kơđi kơ ƀing gơmơi. Ñu laĭ yơh amăng črăn hrơi anai, ƀing gah hnuă, ƀing gah iâu. Ƀing gah hnuă lĕ ƀing nai triu. Hrup arăng laĭ ƀing hiam, ƀing klă hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Đaŏ gưt kơ Khua Yang hăng ngă dŭm tơlơi Khua Yang pơtăm. Sĭt yơh ñu dŏ amăng dêh čar Ama Adai. Pơ ƀing gah iâu, ƀing triu, ñu hmâo mơ̆n pran đaŏ gưt, đa kơƀah mlư trư găn, đa kơƀah tơlơi iâu laĭ, rơdu rơmuăn, yua anŭn yơh lu kơ tơlơi sat brem amăng drơi jăn pran jua ñu. Yua anŭn yơh amăng mông phat kơđi anai đah đong, hlơi ƀing hiam dŏ gah hnuă, hlơi ƀing sat dŏ gah iâu. Ơ Khua Adai, gơmơi yơh anŭn mơ̆n amăng tơngan gơmơi. Dŏ amăng tơngan Ih, Ih yơh Pô Khua kơ abih lŏn. Ih yơh Pô, Ih jŭ djăp rĭm arăt akŏ ƀŭk, ƀŭk gơmơi amăng akŏ gơmơi Ih ăt thâo mơ̆n. Tơlơi hơdip gơmơi tơpă hăng hiam amăng tơngan Ih yơh phat kơđi hrơi tuč rơnuč. Gơmơi laĭ gơmơi hiam gơmơi kŏn lơi, gơmơi sat gơmơi kŏn lơi. Tơlơi hơdip gơmơi gơmơi jao abih amăng tơngan Ih. Ƀu kiăng kơ Ih đŭt tơpul rơnuč nao Ih phat kơđi ôh Ama ah. Jang jai gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai gơmơi ngă tui mơ̆n tơlơi anŭn. Gơmơi ƀu djơ̆ hrup ơi Yakhê ôh, ñu pô tŭ dia, ñu pô thu thuế, ñu lu kông ngăn ñu dăp. Truh hrơi kol hrơi anŭn ñu ăt hluh hluh glaĭ, wơ̆t glaĭ pơ Yêsu Khua. Ăt pơpha kông ngăn kơ ñu ƀing rin plao puă dơ̆ng. Yua anŭn yơh mă ah. Mơi hluh kơ ơi Yakhê anŭn, mơi hơdip čang jai, mơi đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Khua Yang Adai, mơ̆ng mơi hluh, mơ̆ng mơi pơñŭ, lu mơ̆ng mơi čơđeh čơđai truh kar anai, mơi ngă hrơi tơpă, yua dah mơi či kiăng kơ ĕp dêh čar Ama Adai. Mơi kiăng kơ hrơi tuč rơnuč mơi ƀuh rup Khua Yang Adai, anŭn yơh pô kông ngăn, hơdip hlŏng lar. Yua anŭn yơh, hlơi ƀing rơpa, ƀing lar, ƀing duăm ruă, mơi ăt čuă čơmư̆ tui găn. Mơi ăt ngă hrup hơtui hơdrôm hră ih pơtô lĕ anai mơ̆n. Dah ƀu djŏp ôh mă ah, yua kơ tơlơi ƀing tơlơi hơdip mơi tơnap tơnong. Mơi ăt ngă tui truh pơ hrơi mơi tuč rơnuč ih čơkă ngă. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ abih bang ƀing mơi hĭ.